Mae Anwen yn ddarllenydd mewn gwleidyddiaeth gyda ni yn yr adran wleidyddiaeth ryngwladol, sef adran wleidyddiaeth ryngwladol hynna'r byd. Y pwnc y ddarlith heddiw gwleidyddiaeth, cyfryngau cymdeithasol a democratiaeth. A fel rhywun, mae'n siŵr, fel y rhan fwyaf ni sydd wedi bod yn dilyn hynt a helynt, enghraifft, yr etholiad yn America yn ystod yr wythnosau diwetha a heno mae siŵr o fod, a peth cyntaf bore fory, mae'r cyfryngau cymdeithasol yn chwarae rôl gynyddol bwysig yn ein dealltwriaeth ni o wleidyddiaeth. Felly dwi'n sicr yn edrych ymlaen i glywed yr hyn sydd gyda chi, Dr Elias, i ddweud heddi, a bydd e'n wych, dwi'n gwybod. Felly heb fwy o baldario oddi wrtha i, dwi'n mynd drosglwyddo chi nawr i ddwylo Dr Anwen Elias. Diolch yn fawr iawn, Anwen. Diolch, David. Fe ges i'r gwahoddiad i ddewis testun oedd yn siarad i'r thema heriau 2030. A un o'r pethau dwi'n meddwl sydd yn herio gwleidyddiaeth mewn ffordd weddol sylfaenol yw rôl y cyfryngau cymdeithasol, y social media, o ran sut mae'r cyfryngau cymdeithasol yn ddylanwadu ar y ffordd dyn ni'n deall y byd, yr ffordd dyn ni'n dod i wybod am beth sy'n digwydd mewn gwleidyddiaeth. A be dwi'n mynd i drio wneud heddi yw rhyw fath o gyflwyniad bach i chi o pam dwi'n meddwl fod hon yn her mor bwysig, ac yn benodol, sut mae'n bosib ystyried datblygiad y cyfryngau cymdeithasol fel rhywbeth sydd yn ddylanwad a goblygiadau pwysig iawn i ddemocratiaeth, naill ai bod e'n tanseilio democratiaeth neu yn hybu democratiaeth. So dwi wedi paratoi rhyw slides fan hyn, so dwi'n mynd i rannu rhain efo chi. A wedyn, fe newn i ddechrau, a dwi'n gorfod dechrau gyda'r etholiad mae Dafydd newydd grybwyll fyna, sydd wrth gwrs yr etholiad yn yr Unol Daleithiau i ethol arlywydd nesaf yr Unol Daleithiau, a'r bleidlais yna yn digwydd hefyd. Nawr, pam dechrau fyna? Wel, am un rheswm, mae'r cyfryngau cymdeithasol wedi bod yn holl bwysig yn yr ymgyrch etholiadol yma ar y ddwy ochr. Mae yna cwbl o screenshots fyna o Twitter, gyfres i'r ein neithwr. Twitter yn benodol yn cael ei ddefnyddio fel rhan o'r strategaeth gyfathrebu etholiadol i Biden. Chi'n gweld Biden fyna. Negeseuon ar y cyfan sydd yn rai positif, ailadeiladu, yn aml yn cyfeirio at feisydd polisi, be mae e'n mynd i gynnig polisi newydd, a mae'n annog pobl i bleidleisio fyna, mae'r newid yn dechrau gyda chi. A wedyn, ar yr ochr arall, mae'n siŵr bod chi yn ymwybodol bod Donald Trump yn arbennig yn ffan mawr o Twitter wedi bod ers y cyfnod arlywyddol, ers iddo gael ei ethol yn 2016. A'i negeseuon ei ar Twitter o natur eitha gwahanol. Chi'n gweld rhai o'r tweets neithiwr fyna, so mae'n cael ei dderbyn fel yr ymgeisydd yn Pittsburgh, ond hefyd wedyn yr ail a'r trydydd neges fyna yn cyfleu naratif tipyn fwy challenging, mwy negatif o Joe Biden yn benodol, ac eto yn adlewyrchu'r fath o tôn i chi'n cael yng nghyfathrebu Trump drwy Twitter. Nawr, pam fod Twitter yn benodol a'r cyfryngau cymdeithasol mor amlwg yn y strategaethau etholiadol yma? Wel, mae'n bwysig oherwydd bod y cyfryngau cymdeithasol yn gynyddol bwysig fel ffynhonnell o newyddion am y byd.
Mae gyda fi graff fan hyn sydd wedi dod wrth Pew Research Centre. Mae'r Pew Research Centre yn galw hunain yn fact tank. Maen nhw'n gorffan nibynnol sydd yn gwneud ymchwil ar wleidyddiaeth yn yr Unol Daleithiau hefyd, yn edrych ar issues byd eang. Maen nhw wedi bod yn edrych ar o ble mae bobl yn yr Unol Daleithiau yn cael eu gwybodaeth nhw am y newyddion. A mae'r graff cyntaf yna yn awgrymu trend eitha diddorol. Nawr, y peth cyntaf sy'n amlwg o hwnna yw mae'r teledu sydd dal fwyaf pwysig i'r nifer fwyaf o bobl o ran cael gwybodaeth am y newyddion, edrych ar y newyddion ar teledu, mae'r ganran fyna wedi disgyn dros gyfnod o 2 flynedd. Ond yr headline o'r data yma yw'r ffaith bod y cyfryngau cymdeithasol erbyn 2018 yn fwy pwysig na'r papurau newyddion fel ffynhonnell o newyddion. A mae hynna yn drend sydd wedi cael ei weld am y tro cyntaf. A mae hefyd yn drend sy'n cael ei adlewyrchu mewn nifer o gyd-destun y Democratiaeth eraill. Mae'r data fan hyn jyst yn ffocysu ar Unol Daleithiau, ond mae'n rhywbeth i ni'n gwybod yn fwy cyffredinol bod y cyfryngau cymdeithasol yn gynyddol bwysig fel ffynhonnell o newyddion. Mae gyda fi ail graff fan hyn. Dwi'n mynd i roed eiliad yn ei ddwy i chi i edrych ar y graff yna. Be mae'n neud yw mae'n cymryd y data o 2018 a mae'n torri'r data yna lawr fesul grŵp oedran. So be mae'n caniatáu ni weld yw shwt mae pobl ifanc, neu bobl canol oed, neu bobl hŷn, o ble maen nhw'n cael eu newyddion nhw. Un o chi yn moyn cynnig dehongliad o'r data yn y graff yna? Dwi'n yn gallu gweld y chat, so dwi'n yn gwybod os oes unrhyw beth yn y chat. Dafydd, dwi'n dibynnu arno ti i adrodd chat. Un ohonoch chi yn moyn trio dehongli'r data? Na? Oce. Wel, yr headline eto fan hyn yw'r ffaith bod y teledu yn dal yn holl bwysig i bobl hŷn mewn oed. So os edrychwch chi ar y bars ar ochr dde y graff yna, y grŵp 65+, y teledu fyna sydd yn fwyaf poblogaidd o ran ffynhonnell newyddion o bell ffordd. A wedyn mae'n cwmpo. So pobl 18 i 29 oed, y teledu yn un o'r ffynhonnellau lleiaf poblogaidd o ran cael newyddion. Y peth arall sy'n ddiddorol i fi fan hyn yw'r trend i'r gwrthwyneb pan mae'n dod i'r cyfryngau cymdeithasol. Os edrychwch chi ar y bobl hŷn yma, bobl dros 65 oed, 8% o bobl yn unig sy'n gweud bod nhw'n cael eu newyddion o'r cyfryngau cymdeithasol. Ond wrth i chi mynd lawr mewn oedran, ac erbyn i chi gyrraedd pobl ifanc rhwng 18 a 29 oed, mae'r nifer o bobl sy'n cael eu newyddion o'r cyfryngau cymdeithasol yn cynyddu, ac yn wir i bobl ifanc, dyna'r prif ffynhonnell newyddion. So mae'n dangos i ni eto bod y cyfryngau cymdeithasol yn gynyddol bwysig o ran cael newyddion. Ac eto mae'r trend yma'n rhywbeth ni'n gweld mewn nifer o gyd-destun y Democratiaeth eraill. Ac mae'n awgrymu felly bod hi'n bwysig i ni ystyried dylanwad y cyfryngau cymdeithasol ar y ffordd i ni'n cael y newyddion, ar y ffordd mae'r newyddion yma'n cael eu gyflwyno i ni, ac ar y ffordd mae hyn yn siapo'r ffordd dyn ni'n deall y byd a dod i wybod am beth sy'n digwydd yn y byd a'r gwleidyddiaeth yn y byd yna. Edrych ar y cyfryngau cymdeithasol yn gynyddol bwysig. Beth fi'n mynd i wneud yw trio ystyried gyntaf i gyd yn gyffredinol iawn beth yn draddodiadol yw'r berthynas
wedi bod rhwng cyfryngau newyddion a democratiaeth. Wedyn dwi'n mynd i edrych ar Donald Trump yn benodol a'i ddefnydd o Twitter, achos fi'n credu mae hwn yn astudiaeth achos sydd yn ddefnyddiol o ran cyflwyno nifer o trends i ni, o ran dechrau meddwl am dylanwad y cyfryngau cymdeithasol ar ddemocratiaeth. A wedyn dwi'n mynd i drio roi gwrthdadl i chi, os liciwch chi. So rhoi esiamplau o'r ffordd mae democratiaeth yn cael ei danseilio gan y cyfryngau cymdeithasol yma, ond hefyd trio roi dadl sy'n awgrymu bod hefyd ffyrdd mae'r cyfryngau cymdeithasol yn gallu hybu democratiaeth. A wedyn, gobeithio erbyn y diwedd gallu ddod i ryw gasgliad o fath ar y cwestiwn holl bwysig yma. Nawr, pan dwi'n sôn am gyfryngau cymdeithasol, dwi'n mynd i sôn gan fwyaf am Twitter, chydig bach hefyd am Facebook a YouTube. Yn rhannol oherwydd dyna'r cyfryngau cymdeithasol sydd wedi cael y mwyaf sylw o rannu dimensiwn gwleidyddol nhw. Hefyd, mae rhaid fi gyfadde, mae dyna'r cyfryngau cymdeithasol dwi'n ei defnyddio fwyaf, ac felly dwi'n fwyaf cyfarwydd â nhw. Yn sicr, mi fyddwch chi'n defnyddio cyfryngau cymdeithasol arall, ac felly byddwch chi a profiad gwahanol, falle, a ryw insights gwahanol o ran eich profiad chi o ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol ych chi'n defnyddio ar wleidyddiaeth. Dewch felly te i ni ddechrau trwy ystyried y ffordd yn draddodiadol mae'r berthynas rhwng y cyfryngau a cyfryngau'r newyddion y news media yn benodol a democratiaeth a gwleidyddiaeth democrataidd wedi cael ei gysyniadoli. Ac yn draddodiadol, dyn ni wedi tueddu i feddwl am y cyfryngau a'r cyfryngau newyddion fel elfen hanfodol o unrhyw gyfundrefn ddemocrataidd. A hynny am nifer o resymau. Mae'r cyfryngau yn draddodiadol wedi cael ei gweld fel rhywbeth annibynnol wrth y wladwriaeth. Felly dyw gwleidyddion fel arfer mewn cyd-destun democrataidd ddim yn gallu rheoli'r cyfryngau. Ac oherwydd hynny mae'r cyfryngau newyddion fel arfer yn cael ei gweld fel rhai rhydd. Hynny yw, mae rhyddid i newyddiadurwyr i ffocysu ar unrhyw fater maen nhw'n dewis ac i adrodd ar unrhyw fater gwleidyddol maen nhw'n dewis. Ond dim jyst adrodd ar wleidyddiaeth, ond gwneud hynny mewn ffordd ddiduedd yn aml, mewn ffordd i ni'n gallu ymddiried ynddo nhw. Meddyliwch am yr syniad o gwasanaeth cyhoeddus, public service sydd gyda ni yn y Deyrnas Unedig, rôl y BBEC enghraifft fel gwasanaeth sydd fod yn un ddiduedd sydd yn adrodd ar beth sydd yn digwydd, os sydd ddim yn adrodd mewn ffordd bleidiol neu mewn ffordd ideolegol yn gweithio un agenda dros llall. Y syniad yw bod y cyfryngau newyddion yn ddiduedd, yn rhydd i adrodd, a bod hyn yn holl bwysig o ran sicrhau bod gwleidyddion a llywodraeth yn atebol i'r dinasyddion. Bod pethau maen nhw'n wneud yn anghywir neu pethau maen nhw'n wneud sydd yn dubious mewn rhyw ffordd, bod y cyfryngau'n adrodd ar y pethau hynny ac yn caniatáu i ni fel dinasyddion i wybod y ffeithiau, y gwir am wleidyddiaeth, a bod y ffaith yna o wneud gwleidyddiaeth yn atebol yn un o ffungsiwns craidd y cyfryngau mewn cyd-destun democrataidd. So dyna'r theori. Nawr yn ymarferol, dyn ni'n gwybod bod hyn ddim cweit yn gweithio yn y ffordd hyn mewn cyd-destun democrataidd. Er enghraifft, dyn ni'n gwybod bod yna issues yn aml rownd pwy sydd yn berchen y cyfryngau yma, pwy sy'n rheoli nhw, beth yw'r agenda sydd gyda nhw, a bod cyfryngau newyddion gwahanol a agendas gwleidyddol neu oreatuedd gwleidyddol yn aml.
Dyn ni'n gwybod hefyd bod lot o'r cyfryngau newyddion yn fusnesau rhaid bod nhw yn sustainable, yn fasnachol. Maen nhw'n gorfod enghraifft cael arian wrth hysbysebu yn aml, a mae pobl yn buddsoddi ynddyn nhw, ac eto mae hwnna'n codi cwestiwn o neutrality. Mae yna hefyd pressure, os liciwch chi, am gyffrogarwch, sensationalism. Hynny yw, mae yna pressure yn aml wrth wylwyr neu darllenwyr i gyflwyno gwybodaeth mewn ffordd sydd yn ysgogi diddordeb neu cyffro. Bod angen i'r cyfryngau yma i ddiddori, dim just adrodd ar wleidyddiaeth, achos i fod yn onest, gallu hwnna fod yn sych yn aml. Meddyliwch enghraifft am newyddion y BBX yn aml yn gorffen gyda stori ysgafn, stori bositif, mwyn eto diddori'r gwylwyr. A mae hwnna'n ystyried sydd ambell waith yn mynd mae densiwn gyda'r mission yma i adrodd yn niwtral, yn deg ar wleidyddiaeth. A wedyn, mae'r syniad yma bod rhaid i'r cyfryngau i adrodd mewn ffordd sydd yn adlewyrchu pob agwedd o stori neu pob agwedd o wleidyddol yn ymarferol eto yn weddol, heriol. Yn aml iawn mewn stori neu mewn eitem newyddion, dim lot o amser da chi neu lot o le da chi gael yr holl gwahanol bersbectifau ar issues. Mae rhaid i chi ddewis dethol. Fel arfer chi'n dewis a dethol lleisiau neu gwynebau sydd yn media friendly efallai. A mae hyn eto'n codi issues o ran y graddau mae'r cyfryngau newyddion mewn reality yn adlewyrchu'r sffer wleidyddol mewn ffordd eto deg, gyfartal, niwtral ac yn y blaen. Mae yna bob fath o ddewisiadau sy'n cael ei gwneud sydd yn golygu falle bod rôl y cyfryngau newyddion mewn gwlad Democratiaeth ddim cweit yn cyrraedd yr ideals os liciwch chi o'r ffordd mae'r berthynas wedi cael ei cysyniadoli'n traddodiadol. So mae hwnna'n gyd-destun pwysig ar gyfer dechrau meddwl wedyn am rôl y cyfryngau cymdeithasol yn hyn i gyd. Achos mae'r cyfryngau cymdeithasol yn cymlethu pethau tipyn mwy, swn i'n dweud. A dwi am nawr symud ymlaen i edrych ar y ffyrdd mae'r cyfryngau cymdeithasol yn dylanwadu neu'n siapio ar y ffordd yn ni'n deall a gweld y byd a'r wleidyddiaeth sydd yn digwydd yn y byd yna. Fel o'n i'n gweud, dwi'n mynd i ddechrau gyda Trump, achos mae Trump a'r ffordd mae e'n defnyddio Twitter yn benodol wedi arwain at lot o ddadansoddi a dadlau ynghylch dylanwad platfform fel Twitter ar wleidyddiaeth yn yr Unol Daleithiau, ond hefyd ar wleidyddiaeth ryngwladol, achos mae tweets Trump yn aml dim jyst yn cael ei targedu at bleidleiswyr yn America, ond hefyd yn cymryd targedu rhyngwladol hefyd. So beth sy'n nodweddiadol o'r ffordd y mae e'n defnyddio Twitter i gyfathrebu'n wleidyddol? Wel, mae'n ffordd newydd iawn o gyfathrebu, ryw fath o wleidyddiaeth drwy Twitter. Cynarbennig, mae'n ffordd sydd yn ymadael mewn ffordd glir ar ffordd traddodiadol, os liciwch chi, o wleidyddion a llywodraethau yn ymwneud â'r cyfryngau. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld yn y Deyrnas Unedig yn ystod y misoedd diwethaf yma, ni wedi cael llwyth o'r press conferences a datganiadau mae'r wasg wrth Boris Johnson neu wrth Mark Drakeford yma yng Nghymru. Maen nhw'n rhyw fath o set pieces ffurfiol, maen nhw wedi cael eu paratoi'n ofalus, maen nhw wedi cael eu stagio'n ofalus. Mae yna sgript wedi baratoi, a wedyn mae yna gyfle i'r gohebwyr sydd yno, neu gwefidurwyr sydd yno, i ymateb, i ofyn cwestiynau. Dyma'r ffordd draddodiadol o
ymwneud llywodraethau a gwleidyddion gyda'r cyfryngau. Ond mae Trump wedi newid hyn i gyd. Cyfathrebu drwy Twitter, ar yr un pryd, a mae e wedi cynnal datganiadau i'r wasg yn llai aml. Pan mae yn cynnal y datganiadau yna i'r wasg, maen nhw yn bethau eitha theatrical yn aml. Dyw e ddim yn aml yn ateb cwestiynau yn uniongyrchol. Os nag yw yn hoffi cwestiwn, dyw e jyst ddim yn ateb o gwbl. Ni wedi gweld ambell waith bod e jyst yn cerdded allan o'r datganiad os nag yw yn hoffi ymateb neu cwestiynau rhyw newyddiadurwyr. A mae'n glir iawn yn yr set pieces yna bod e'n hostile iawn tuag at lot o'r wasg sy'n cael ei gwarchod i'r fath yna o ddigwyddiad yn ymarferol. So mae yna shift clir yn y strategaeth gyfathrebu i ffwrdd o'r datganiadau gwasg ffurfiol yna tuag at defnyddio Twitter fel y prif ffordd o gyfathrebu gwleidyddiaeth a polisïau a penderfyniadau'r y regime Trump. Mae natur y cyfathrebu yma hefyd yn ddiddorol iawn. Mae unrhyw beth sy'n cael ei drydar o reidrwydd yn gorfod bod yn fyr oherwydd y nifer o characters gyda chi. Ond mae negesau yn Trump hefyd yn maen nhw'n rai syml. Maen nhw'n symleiddio yn aml iawn yr issue neu'r thema mae'n drafod. Mae'n aml er enghraifft yn gwahaniaethu rhwng bobl da a drwg neu rhywbeth sydd yn plesio fe neu mae'n aml yn grac am rhywbeth. A mae hynna'n dod trwyddo'n glir iawn yn ffordd syml iawn. Mae'r tweets yma'n aml yn rai byrbwyll, impulsif iawn, a maen nhw hefyd yn rai sydd fel arfer yn rai emosiynol iawn. Maen nhw hefyd ar y cyfan yn tweets sydd yn dueddol o fod yn rai negyddol. Yn aml yn rhai sarhaus hefyd am menywod, am grwpiau lleiafrifol, ethnic, am wledydd arall, am ddiwylliannau eraill. Mae yna lot o targets i'r tweets yma, ond mae'n dueddol o fframio nhw mewn ffordd sydd yn ymdrin ac eraill mewn ffordd weddol negyddol. A mae'r fath yma o steil o gyfathrebu yn aml yn cael ei disgrifio fel un boblyddol, populist, lle mae Trump yn cyflwyno ei hun fel yr un sy'n sefyll lan dros y bobl, yr un sydd yn deall yr hyn mae'r bobl yn gyfudio amdanyn nhw, neu'r issues iddyn nhw, a bod e'n cynrychioli'r bobl yna yn erbyn naill ai'r elite gwleidyddol, y rhai hynny yn Washington sydd wedi ethol, y rhan o'r establishment gwleidyddol, neu pwy bynnag arall yw'r target cydweithio rhyngwladol, climate change, beth bynnag. Mae yna naratif boblyddol sydd i gyflwyno fe fel yr un sydd yn sefyll lan dros y bobl yn erbyn y gelynion yma, pwy bynnag neu beth bynnag un nhw. A wedyn, wrth gwrs, mae'r ffenomen yma, mae'n siŵr bod chi wedi clywed am y ffenomen fake news ac alternative facts, hynny yw y syniad bod pobl sydd ddim yn cytuno â Trump yn palu celwyddau amdano fe, neu yn rhoi straeon mas yna sydd yn anwired, a bod hynny'n digwydd yn deliberate mwyn i fframio fe mewn ffordd negyddol. A bod hyn i gyd wrth gwrs yn newyddion ffug, a'r syniad bod na ddim un gwirionedd, ond bod na fersiynau o'r gwirionedd, a bod yn cyflwyno y ffeithiau fel mae e'n ei gweld nhw fel y rhai gwir. Ac yn arbennig yn targedu gelynion gwleidyddol ar wasg draddodiadol, enghraifft, fel y rhai sydd yn pwsio'r newyddion ffug yma. Enghraifft, mae wir ddim yn hoffi'r New York Times, enghraifft. Felly lot o elfennau i'r fath o naratif gwleidyddol sydd yn cael ei gyfathrebu trwy Twitter
A bod y naratif yma'r ffordd yma'n cael ei adeiladu a gyflwyno, yn hybu rhyw bolereiddio gwleidyddol, yn hybu'r syniad o'r byd fel ni, y bobl, fi Trump, yn erbyn chi y gelynion. Naill ai o Blaid Democratiaeth, neu China, neu NATO, beth bynnag. Y syniad yma bod na pols mewn gwleidyddiaeth, a bod angen gwneud yn glir pwy sydd gyda ni y bobl a pwy sydd yn erbyn ni. So mae lot o bethau diddorol iawn i ddweud, fi'n credu, am y ffordd mae Donald Trump wedi defnyddio Twitter yn ystod i arweinyddiaeth. A mae'n awgrymu, fyddwn ni'n dadlau, lot o trends mwy cyffredinol o ran dylanwad y cyfryngau cymdeithasol ar ddemocratiaeth ac ar wleidyddiaeth ddemocrataidd. Jyst un peth arall i nodi fyna, na ddoi screenshot fyna. Un o'r pethau diddorol wrth gwrs am drydar Trump yw dim jyst bod e'n trydar, ond trydar Trump yw'r stori newyddion. Mae'r ddoi clip yma wedi cael ei cymryd o CNN. Mae CNN yn sianel newyddion yn yr Unol Daleithiau, un o'r sianeli newyddion 24 awr yma. Be chi'n cael yn y llun cyntaf yna yw'r gohebydd yma yn dadansoddi'r tweet, ac yna chi'n cael y boi arall yn sylwebu ar y tweet. Ac felly, dim jyst bod Trump yn defnyddio trydar i gyfathrebu i negeseuon ei hunan, ond hefyd mae'n dylanwadu ar yr agenda newyddion a'r sianeli eraill mwy traddodiadol. Chi'n cael yr dylanwadau yma fwy pellgreiddiol ar y ffordd ni trafod gwleidyddiaeth. Na be mae hwn yn ei awgrymu wrthon ni o ran dylanwad y cyfryngau cymdeithasol ar ddemocratiaeth? Wel, mae nifer o bobl wedi dadlau ar sail y math o gyfathrebu ni'n gweld Trump yn gwneud, bod yna lot o bethau i'w ofni yn y fath hyn o trend. Datblygiadau sydd yn tanseilio democratiaeth o bosib. Enghraifft, nifer o bobl wedi gweld yn y cyfryngau cymdeithasol bod nhw'n hybu ryw wleidyddiaeth heb gyfrifoldeb. Hynny yw, mae'n hawdd iawn i chi fynd ar Trydar neu ar Facebook neu ar YouTube a dweud eich barn mewn ffordd falle byddech chi ddim yn wneud os ych chi'n trafod gyda rhywun pan ych chi wyneb yn wyneb. Ac felly mae'n creu ryw blatfform ar gyfer gwleidyddiaeth sydd yn llai cyfrifol ac yn llai derbyniol oherwydd hynny mewn rhai ffordd. Hefyd, mae yna nifer wedi dadlau bod y cyfryngau cymdeithasol yn rhoi platfform ar gyfer gwleidyddiaeth boblyddol. Hynny yw bod rhywbeth fel Twitter yn rhoi ei hun yn neis iawn ar gyfer negeseuon sy'n symleiddio gwleidyddiaeth, sydd yn cyflwyno pethau mewn ffordd du a gwyn, sydd yn blatfform sy'n dda ar gyfer negeseuon emosiynol. Chi'n gallu er enghraifft trafod meysydd polisi mewn rhyw fanylder ar Twitter achos mae dim ond yr nifer cyfyngedig hyn o characters sydd gyda chi. Felly, nifer wedi dadlau bod rhywbeth fel Twitter yn annog neu'n blatfform ar gyfer gwleidyddiaeth boblyddol sy'n symleiddio, sydd yn polereiddio yn aml. Ac mae'r syniad yma o bolereiddio gwleidyddol yn rhywbeth sydd yn hefyd yn cael ei annog neu gynnal trwy'r syniad yma o'r filter bubble mae'n cael ei alw. Hynny yw, pan i chi'n mynd ar un o'r gwefannau ar un o'r platforms yma, fel arfer chi'n aml yn dilyn pobl, chi'n meddwl sy'n ddiddorol, yn pobl ffrindiau neu pobl sy'n cael eich awgrymu chi ar sail rhwydweithiau, chi'n rhan iddyn nhw. Ac yn aml, maen nhw'n bobl, naill ai'n bobl chi'n licio, neu maen nhw'n bobl fel chi. Ac yn aml yn bobl sy'n meddwl fel chi, neu'n edrych fel chi. Ac oherwydd hyn, mae nifer wedi dadlau bod chi'n gallu byw ar y platfformau cyfryngau cymdeithasol yma mewn bybl. Bod chi jyst yn dod i wybod am y byd wrth bobl sydd fel chi a sydd yn meddwl fel chi. Ac
ac bod chi ddim felly yn cael lot o bersbectifau gwahanol, enghraifft, bod chi ddim yn cael pobl sydd yn lleisio barn gwahanol, neu bod chi ddim yn gweld pobl sydd yn edrych yn wahanol i chi. A bod hyn, y syniad yma o'r bybl yn gallu helpu'r broses yma o bolareiddio gwleidyddol. Oherwydd hyn, oherwydd y tuedd mae rhai yn gweld fod y cyfryngau cymdeithasol yn pwysio chi i fod yn fwy cul yn eich ffordd o feddwl, eich ffordd o weld y byd. Rhai yn ofni bod hyn yn annog, neu yn gweud hi'n anoddach i adeiladu consensws gwleidyddol. Lle enghraifft bod chi dim jyst yn cydnabod bod yna wahaniaethau barn a persbectifau gwahanol, ond bod chi yn gallu trafod rheini mewn ffordd gall ac yn ddeallusol ac yn dod i gonsensws mewn rhyw ffordd gwleidyddol. So mae rhai yn gofidio bod y platfformau cymdeithasol yma yn stopio hynny rhag digwydd. A wedyn wrth gwrs, yn deillio'r syniad yma o'r newyddion ffug, mae'r cwestiwn hollbwysig yn codi i ba raddau gallwn ni ymddiried yn yr hyn dyn ni'n dod i wybod am y byd trwy'r cyfryngau cymdeithasol yma. Os ydy popeth yn newyddion ffug, yna pwy ni'n gredu, pwy llwn ni ymddiried yno, a be mae hwnna'n ei olygu o ran sut ni'n gallu deall y byd a dod i wybod a deall am wleidyddiaeth yn y byd yma. Ac yn wir, mae yna rai wedi dadlau bod ni yn symud tuag at cymdeithas neu oes ôl wirionedd, post-truth society. Y syniad fan hyn yw bod hi'n anodd iawn bellach i wybod beth yw'r gwir, a bod na ddim, neu bod na lai a lai o bwyslais ar adro mewn ffordd niwtral sydd yn caniatáu i bobl i gael gwybodaeth gwahanol ar rhywbeth a dod i'w barn ei hunan am yr issues yna. So mae rhain yn rai effeithiau, os liciwch chi'r cyfryngau cymdeithasol sydd yn cael eu cynnig fel ddadleuon o blaid y cyfryngau cymdeithasol yn tanseilio democratiaeth, achos dyn nhw ddim yn bethau sydd yn alainio'n dda iawn gyda'r syniad yma o'r cyfryngau yn chwarae rôl atebol mewn cymdeithas, mewn democratiaeth, yn adrodd mewn ffordd niwtral, mewn ffordd rydd, ac yn y blaen y model traddodiadol yma o'n i'n sôn amdano yn gynt. So o ran, o'r persbectif yna, mae'r goblygiadau i ddemocratiaeth yn rai weddol negyddol a gweddol depressing, dwi'n meddwl. Ond, dwi'n credu bod rhaid i ni fod yn ofalus bod ni jyst ddim yn derbyn y fath yna o ddadl heb i chwestiynu iddi. Achos mae yna lot o resymau dros feddwl bod y fath yna o ddatblygiadau ddim o reidrwydd yn digwydd neu o le ddim i'r graddau mae rhai wedi dadlau. Enghraifft, y gwir amdani yw bod y mwyafrif o'r cynnwys chi'n cael ar y cyfryngau cymdeithasol ddim yn wleidyddol. Mae pobl yn mynd ar Facebook i weld eu ffrindiau a gweld be mae'r teulu'n wneud neu be bynnag. Mae lot o'r cynnwys ar Twitter mae'n gynnwys sy'n diddori. Mae yna nifer o platfformau eraill eto sydd ddim yn wleidyddol, eto maen nhw'n platfformau sydd yn aml yn diddori, mae yna bethau doniol arnyn nhw ac yn y blaen. So, mae rhaid i ni fod yn ofalus bod ni ddim yn peintio'r cyfryngau cymdeithasol yma fel tools gwleidyddol, pan mewn reality mae mwyafrif o'r stwff sydd ar y cyfryngau cymdeithasol yma ddim o reidrwydd yn wleidyddol i natur. Mae hefyd yn bwysig cofio bod y platfformau yma yn platfformau i safbwyntiau gwleidyddol gwahanol. A beth ni'n gweld wedi digwydd yn raddol dros y blynyddoedd yw bod
mwy o bobl yn dod i ddeall natur y platfform a deall sut i ddefnyddio natur y platfform i'w bydd ei hunain. Felly, pwysigrwydd deall y fformat, deall beth yw potensial y fformat, a nifer o bersbectifau gwleidyddol gwahanol felly ymyn ar y platfformau yma i defnyddio nhw ar gyfer i agendas eu hunain ac fel rhan o'i strategaethau cyfathrebu eu hunain. Felly mae yna amrywiaeth o safbwyntiau ar y platfformau yma. Dwi hefyd yn meddwl bod ni'n problematig jyst derbyn bod y cyfryngau cymdeithasol yn annog gwleidyddiaeth anghyfrifol. Dwi'n meddwl bod yna bwysau i fod yn fwy cyfrifol ar y platfformau yma, bod y pwysau yna'n gynyddol. Hynny yw, ni'n gwybod mae yna nifer o bobl sydd wedi gweud pethau anerbyniol neu twp neu anghywir ar y platfformau yma. Bod yna sanctions i hynny, pobl wedi colli swyddi, pobl wedi cael ei reprimandio ac yn y blaen. Felly dim o reidrwydd bod nhw jyst yn annog pobl i fod yn anghyfrifol o'i natur. Mae hefyd tystiolaeth gymysg o ran a ydy'r platfformau yma yn annog polareiddio gwleidyddol. Un o'r pethau sydd yn ddiddorol yn y maes gwleidyddiaeth yw wrth bod y platfformau cyfryngau cymdeithasol yma'n dod yn fwy pwysig, mae mwy o ymchwil yn cael ei wneud ar sut yn union mae pobl yn ymwneud â nhw a pa fath o ddylanwad maen nhw'n cael ar wleidyddiaeth pobl a gwerthoedd pobl. Un o'r pethau diddorol sy'n dod mas o'r gwaith ymchwil yna yw'r ddadl bod yr effaith bolareiddio yma yn dipyn mwy cymhleth na mae rhai yn dadlau. Enghraifft, mae yna chydig o dystiolaeth bod y trend o bolareiddio, bod chi'n ynysu chi'n a bod chi jyst yn gweld, neu bod chi jyst yn dewis gweld gwybodaeth sydd yn cytuno a'ch ideoleg neu'ch gwerthoedd chi. Bod pobl hŷn mewn oed sydd ddim rili'n defnyddio cymaint â hynny o adnoddau ar y we, bod nhw tipyn fwy tebygol o fod yn susceptible i'r fath yma o bolareiddio na bobl ifanc, enghraifft. Pobl ifanc yn fwy tueddol o bod ar nifer o blatfformau cyfryngau cymdeithasol gwahanol, ond hefyd yn fwy tebygol o ddilyn gwahanol ffynonellau newyddion, a bod fwy o allu gyda nhw i feirniadu'r cynnwys yna, a bod yn ymwybodol bod ddim pob ffynhonnell yn un y gellid ymddiried yn ddi. Felly, y dystiolaeth o bolareiddio ymysg pobl ifanc ar y cyfryngau cymdeithasol yma yn llai convincing na carfannau eraill o'r boblogaeth. Ac felly, mae'r ddadl yma bod y cyfryngau cymdeithasol o reidrwydd yn tanseilio democratiaeth ddim o reidrwydd yn sefyll lan os ych chi'n dechrau herio rhai o'r ddadleuon yna. Mae yna lot o resymau eraill, dwi'n meddwl, dros weld y cyfryngau cymdeithasol fel rhywbeth positif i ddemocratiaeth. Enghraifft, mae'n datganoli ffynonellau gwybodaeth yn yr ystyr mae mwy o ffynonellau o wybodaeth da chi a gellir mynd ar fwy o wahanol ffynonellau na falle'n draddodiadol. Ac un o'r pethau enghraifft dwi'n hoffi am Twitter yw bod fi'n gallu gweld ffynonellau newyddion na fydden ni fel arall yn darllen. So dwi'n edrych enghraifft ar y wasg ryngwladol. A dwi'n ffindio trydar yn ffordd hawdd o ffindio'r wybodaeth am yr sources yna a mynd ar ôl rheina. Fydden ni ddim fel arfer yn hala'r amser yn chwilio rhein ar y we, enghraifft. Mae yna ddadl hefyd dros dweud fod y cyfryngau cymdeithasol yn democrateiddio pwy sy'n cyfrannu i'r newyddion yn yr ystyr. Os ych chi'n unigolyn am y ffôn dych chi, ych chi'n gallu adrodd ar ddigwyddiadau fel maen nhw'n digwydd a rhoid eich barn am y pethau yna. Mae'r llun fan hyn, mae hwn o wefan Reuters,
Mae'n dangos rhyw orymdaeth fyna, a chi'n gweld ar yr ochr chwith, mae'r boi fyna, dan ni ymbrel, ond mae'n dal y ffôn, a mae'n ffilmio'r digwyddiad. Ac yn aml, mae pobl yn gwneud hyn a wedyn rhoi y footage yna lan ar YouTube, neu Facebook, neu Twitter ac yn y blaen. Ac yn y ffordd yna, maen nhw'n sylwebu neu maen nhw'n rhannu gwybodaeth am beth sy'n digwydd yn y byd. A mae hynna yn dod mewn â mwy o bobl i'r broses o gyfrannu at y newyddion. Felly, cynnydd yn y nifer o bobl sy'n creu cynnwys gan gynnwys newyddion, a mae hwn yn cael ei alw'n user-generated content, a mae hwn yn dod yn bwysig iawn. Mae'n rhoi mewn welediad unigryw yr hyn sy'n digwydd yn y byd. Enghraifft, mae lot o'r bethau ni'n gwybod am ymateb China i'r coronavirus yn y cyfnod cynnar yna, pan oedd hwn yn datblygu'n gyflym yn Wuhan, yn China. Mae'r gwybodaeth yna wedi dod o bobl yn gwneud fideos ac yn rhoi y fideos yna lan ar YouTube. Felly, mae'n rhoi gwybodaeth i ni na fydde gyda ni fel arall am beth sy'n digwydd ar lawr gwlad. Hebwyr a newyddiadurwyr hefyd yn gynyddol yn edrych am y fath yma o wybodaeth ac yn ei ddefnyddio fe yn eu adroddiadau nhw ar y newyddion BBX neu yn eu adroddiadau nhw yn y papur newydd ac yn y blaen. Ac felly yn dod mewn ar gwahanol ffynonellau yma i'w ffynonellau mwy traddodiadol nhw o gyfleu'r newyddion. A wedyn, a mae hwn yn bwynt pwysig iawn, dwi'n meddwl, mae ymgyrchwyr a'i cefnogwyr hefyd yn defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i fobileiddio'n wleidyddol. Cwpl enghreifftiau cyflym i chi fan hyn. Mae'r llun yna yn dangos protestiadau yn Hong Kong dros y blynyddoedd diwethaf o blaid Democratiaeth, mobileiddio yn erbyn ymdrechion China i gyfyngu ar hawliau dinasyddion Hong Kong, hawl i fobileiddio, i brotestio, hawliau cyfreithiol, hawliau gan y cyfryngau i adrodd ar wleidyddiaeth ac yn y blaen. A defnydd o'r cyfryngau cymdeithasol yn bwysig dim jyst o ran cael y wybodaeth am y protestiadau yna mas i'r byd, ond hefyd o ran trefnu'r protestiadau yna. So defnyddio'r platfforms cyfryngau cymdeithasol yma i drefnu ymysg i gilydd, reit, dyma'r brotest, dyna sut mynd i'n neud dyna lle ni'n cwrdd, a defnyddio'r platfformau felly fel tŵl ar gyfer mobileiddio. Hefyd wedyn, mae'r llun yna ar dop y sleid yma, mae hwnna'n lun o'r blodyn sydd ar fflag Hong Kong. Mae'n flodyn gwyn fel arfer ar gefndir coch. Ond fyna, mae ar gefndir du ac yn dangos gwaed ar y blodyn. A oedd hwnna'n lun gallu rannu ar draws nifer o blatfformau cyfryngau cymdeithasol gan bobl oedd yn mwyn dangos bod nhw'n cefnogi y protestiadau yma, bod yna solidarity gyda'r rhai hynny yn Hong Kong. Ac eto ffordd felly bod y cyfryngau cymdeithasol yn dangos fod y gefnogaeth yna'n bresennol, yn rhyngwladol. A wedyn, mae'n siŵr eto bod chi wedi clywed am y symudiad Black Lives Matter. Hwn wedi dechrau yn yr Unol Daleithiau mewn ymateb i drais gan yr heddlu yn erbyn bobl ddu, ond wedi datblygu eto ar y cyfryngau cymdeithasol a drwy'r defnydd o'r hashtag Black Lives Matter i fod yn fudiad cymdeithasol fyd eang. Eto wedi digwydd oherwydd bod y cyfryngau cymdeithasol wedi caniatáu hynna i ddigwydd. Reit, be mae hynny gyd yn olygu felly? Ydy'r cyfryngau cymdeithasol yn tanseilio neu'n hybu democratiaeth? Beth ych chi'n meddwl? Os ydych chi farn ar hyn? Chi moyn dweud yn rhywbeth ymateb mewn unrhyw ffordd i'r hyn dwi wedi gyflwyno hyd yn hyn? Anwen, dwi ddim yn gwybod yn unan yn bersonol. Na, byddwn ni'n dweud bod yn hybu democratiaeth os rhywbeth, achos mae'n, fel i ti newydd weid ar y dechrau, mae'n caniatáu i lais gael ei glywed, yn falle bydde ddim yn cael ei glywed, ond i bai pan wyt ti'n mynd i'r polau adeg etholiad, yn fe, ti'n unig falle gyfnod fydde ti wedi cael cyfle i ddangos dy lais, ond nawr gyda'r
ffaith bod ti'n newyddiadurwr dy hunan mewn ffordd gyda dy ffôn yn caniatáu ti i fod yn rhan o'r democratiaeth na wedyn, neu deimlo bod ti'n rhan o'r democratiaeth na. Ydy, mae'n creu cyfleoedd newydd yn dweud i gyfrannu yn wleidyddol yn sicr. Yn sicr. Gwernan, beth ydych chi'n dweud? Bod o'n dibynnu oherwydd mae o yn gadael i pawb gael llais, ond ar y llaw arall, fedrach chi edrych arno fo a dweud bod o yn golygu bod chi mond yn edrych ar bobl o'r un barn â chi, felly ydy o go iawn yn gadael i bawb gael llais. Ie. Ie, pwynt pwysig. Llais pwy ydych chi'n glywed? Ie, Gwernan, unrhyw farn gyda ti? Gwernan oedd hwnna wedyn, Gwernan oedd yn dweud. Dwi'n gallu gweld yn iawn pwy sy'n popio lan. A un peth, mae rhaid chi balu am y wybodaeth sydd ddim yn aml iawn, os nag wyt ti'n eangfrydig dy feddwl ac yn derbyn pob math o bobl ar dy gyfrif Twitter. A fel person dwi'n clywed y newyddion i gyd bron a bod trwy Twitter ac yn disgwyl am gadarnhad ar y BBX wedyn gyda'r notes i'r storiau hynny. Dwi'n gweld y teledu fel ffordd o bacio pethau lan yn fwy na yn ffynhonnell newyddion uniongyrchol erbyn hyn. Ie. Dwi'n cytuno, dim yn aml dwi'n gwrando ar newyddion o'r teledu mwyach. Twitter dwi'n mynd iddo fe hefyd. Ac felly, hyd yn oed i ni bobl chydig yn hŷn, Dafydd, os gai, mae'n patrymau ni'n newid, yn dyn nhw, mae'n patrymau ni o edrych am wybodaeth a trio deall am y byd yn newid mewn ffordd bwysig. Reit, mae well i fi drio clymu pethau at ei gilydd. So marn i ar hyn yw, yn sicr mae cyfryngau cymdeithasol yn trawsnewid y ffordd rydym ni'n gwybod am yn ymwneud â deall y byd, ond dwi'n meddwl bod hi'n hanodd iawn cynnig rhyw ateb hawdd i'r math hyn o gwestiwn, achos mae gymaint o elfennau gwahanol i'w trafod. Ac i fod yn onest, mewn gwleidyddiaeth, a phan ni'n astudio gwleidyddiaeth, yn anffodus, yn aml iawn mae yna atebion hawdd i gael. Dyw gwleidyddiaeth ddim fel arfer yn rhywbeth du a gwyn, ie neu na. Pan ni'n astudio gwleidyddiaeth, i ni yn gofyn y cwestiynau mawr pwysig yma, ond fel arfer, dyn ni hefyd yn gorfod derbyn bod na ddim atebion hawdd, ond beth allwn ni wneud yw dysgu gofyn cwestiynau anodd ac edrych o bersbectif amgen mwyn dod i ddeall yn well y ffenomenon dyn ni'n trial ddeall neu esbonio. Ac felly, enghraifft, pan dwi'n dysgu y thema yma, dwi yn dysgu y thema yma ar fodiwl dwi'n dysgu yn yr adran, be dwi'n trio annog myfyrwyr i wneud yw eto i ofyn cwestiynau gwahanol neu meddwl am bersbectifau gwahanol sydd yn caniatáu i ni edrych ar y cwestiwn mewn ffordd wahanol. Enghraifft. O'n i'n sôn yn gynt yn y sesiwn bod angen meddwl am pwy sy'n berchen cyfryngau. Mae hwn yn gwestiwn, ni wedi bod yn gofyn am y cyfryngau ers degawdau, ond mae dal yn bwysig bod ni'n gofyn y cwestiwn ynghylch y cyfryngau cymdeithasol. Pwy sy'n berchen y platfformau yma? A beth yw'r goblygiadau hynny ar gyfer natur y platfformau yna? Achos eto, dyw'r cwmnïau yma ddim yn niwtral, gweitha'r hyn maen nhw'n trio dweud wrthon ni, dadleu ni. Beth yw goblygiadau pwy sy'n berchen y platfformau ar natur y platfformau yna? Peth arall sy'n rili bwysig, dwi'n meddwl, yw y syniad yma chi'n cael yn aml wrth y platfformau yma, bod nhw'n niwtral, bod nhw'n dechnoleg niwtral. Ond dyw technoleg byth yn niwtral. Ydy mae'r algorithms mae tu ôl iddyn nhw'n gweithio mewn rhyw ffordd autonomous, ond mae rhywun yn gorfod sgrifennu'r algorithm yna. Maen nhw'n bobl, maen nhw'n unigolion fel chi a fi, a mae yna benderfyniadau a gwerthoedd yn mynd i'r ffordd mae'r algorithms yna'n cael eu
creu a'r ffordd maen nhw'n gweithio. Enghraifft, mae yna lot o bobl yn dadlau bod Facebook a'r ffordd mae algorithm Facebook yn gweithio o ran y deunydd mae'n ddangos i bobl. Chi'n gwybod am y llaeth mae Facebook yn awgrymu cynnwys i chi ar sail yr hyn i chi wedi bod yn edrych arno blaen, neu ar sail yr hyn mae'ch ffrindiau chi'n edrych arno. Nifer yn dadlau bod yr algorithm yma yn blatfform i eithafwyr a safbwyntiau eithafol, bod e'n rhoi mwy o cyfred i'r fath yna o safbwyntiau nag yw e o safbwyntiau eraill mwy niwtral, mwy cydradd. Felly, dy'r technoleg ddim o reidrwydd yn niwtral. Ac eto, y cwestiwn yna, Gwanan, o ti'n crybwyll fyna, lleisiau pwy i ni'n clywed ar y platfformau yna? Ond dim jyst pwy ni'n clywed, lleisiau pwy ni ddim yn clywed. Enghraifft, os ych chi'n byw yn gefnwlad Cymru, mae yna lot o bobl a ddim cysylltiad â'r we. Chi'n mynd clywed eu lleisiau nhw'n aml ar y platfformau yma. Beth am bobl sy'n byw mewn tlodi a sydd ddim yn gallu fforddio talu'r bil ffôn, ffôn symudol. Dyn nhw ddim ar y platfformau yma. Beth am bobl mewn gwahanol rannau o'r byd? Dyn nhw ddim o reidrwydd eu lleisiau ar y platfformau yna. Felly mae rhaid i ni hefyd ofyn lleisiau pwy sy'n cael eu clywed, ond lleisiau pwy sydd ddim yn cael eu clywed. A trwy ofyn y fath yna gwestiynau gwahanol, diw'n yn reidrwydd o roi ateb syml i ni i'r cwestiwn, ond mae'n gadael i ni ddeall ychydig yn well rhai o'r dimensiynau pwysig i'w ystyried pam i ni'n meddwl am ddylanwad rhywbeth fel y cyfryngau cymdeithasol a'r ddemocratiaeth. So fel i ni gweud, mae hwnna'n enghraifft o'r fath o destun, yr fath o issue pwysig dwi'n meddwl sydd yn bwysig o ran gwleidyddiaeth y ddegawd nesaf. Mae fath o beth dyn ni'n trafod yn yr adran wleidyddiaeth ryngwladol. Ac os fyddwch chi'n hoffi gwybod mwy am wleidyddiaeth ac astudio gwleidyddiaeth, neu am unrhyw beth arall sy'n cael ei ddysgu ym Brifysgol Aberystwyth, mae yna ddiwrnod agored ar-lein, diwedd mis Tachwedd, cofrestrwch. Mi fydda i yna yn siarad am wleidyddiaeth ryngwladol, byddai'n dda iawn gweld chi ac cael cyfle falle i siarad ymhellach am wleidyddiaeth a rhai o'r heriau mawr o'n blaen ni yn y ddegawd nesaf. Diolch yn fawr.